Yo les mecs, ça va? Ça fait un petit bout de temps, j'ai pas fait de vidéo. Aujourd'hui, qu'est-ce qu'on va faire? Bah, on va aller en street en Nantes. Parce qu'en fait, hier, j'avais essayé de faire un petit tricks en street, mais j'avais pas réussi parce qu'il y avait trop de monde. Je vous mets un extrait juste là. Et du coup, on va réessayer aujourd'hui parce que bah, j'ai envie de le mettre. Alors, ça fait très longtemps, du coup, comme j'ai dit, que j'ai pas fait de vidéo. Parce que pourquoi? Flemme. Flemme, plus de roller. Et du coup, entre temps, j'ai changé de roller et tout. Et je fais des vidéos, genre. T'as une vidéo, je crois que c'était il y a 9 mois. C'était long. Et c'est du valo. Donc voilà. Donc maintenant, on reprend sur pas des vlogs, mais des petites vidéos roller et tout. Du coup, maintenant, j'ai ça. Donc, alors ouais, ils sont vraiment dégueulasses. Hein. Oh là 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 là. Donc, on part sur des. Attendez, je relis parce que je connais pas le nom exact. Donc, c'est des Cult White Cooper V2 de chez Razor. La boot, c'est ça. Attends, je viens en blanc, en plus. Voilà. Un peu plus propre. Je vous mettrai de toute façon une image. Avec du coup une platine. La platine, pareil, je la connais pas. Ça fait. Cette platine, je les avais sur les anciens patins. C'est la platine méga en charbon de chez Nomad Shop. D'ailleurs, Nomad Shop, moi je vous ai vu sur votre site, c'est marqué charbon sur le truc, mais l'image c'est rouge. Là, moi là-bas, je voulais du rose. Déçu, mais pas mal. Et on est sur des roues, voilà, elles sont trop niquées, hein. Elles sont bien niquées. Mais c'est des roues, c'est bas. En 65, platine en 65. Donc on est sur un patin qui fait 1,8 kg, donc en vrai ça va, c'est pas très lourd, genre ça va. Du coup let's go, on se retrouve directement là-bas sur le spot. Du coup là on arrive au spot, c'est là-bas, et voilà. Du coup là ça va rester le trick. Et après on ira là-bas, je sais pas si on voit mais en gros il y a un gigaban. Ça va être incroyable, voilà. Du coup là c'est passé first try, c'était facile parce qu'il y avait personne. Et du coup bah, là il y a le gigaban qui est en face. Voilà, donc on va tester, hein. Ça va improviser. Et du coup là il y a une petite line. On va partir de là, je vais faire ciseaux ou manual je pense. Puis peut-être une sortie si j'arrive à faire le manual jusqu'au bout. Et voilà. C'est des galères, voilà. Moi je vous dis, là, on va enchaîner. En fait, enchaîner le manual, ça va être long, enfin, ça va être dur parce que arriver dans le virage, faut que je fasse tout le manual. Et ça va être dur, sa mère. Voilà. En fait, je pense que je vais changer parce que le manual il est trop sédentaire. Je vais faire manual jusque là, c'est la fin du banc. Et à la limite, je vais essayer de faire en 180 le manual. Et après, peut-être que là, je repartirai dans un autre truc, hein, je sais pas. Mais le manual, une roue, c'est trop dur. J'arrive vite, je comprends pas comment switch. Je vais passer de ça sur un partant en fait. I'm dissing as fuck and I ain't got the time to just kick it. I don't trust nobody. J'ai envie de faire des bêtises là. Ah, les gars, parce que c'est vrai qu'il y a du vent et qu'on est mouillé, mais un peu. Je sais pas pourquoi, mais là il y a de l'eau. J'ai envie de faire des bêtises. Ouais. Là, je me dis pourquoi pas. Pourquoi pas, bébé. En vrai, ça pleut, hein. Genre,
à paintball, essayer de se caler pour pas se prendre cette merde. Oui, juste les roulements, Rick. Mais c'est pas grave ça. On est d'autres. Ah, moi ce qui me ferait chier c'est de tomber. Parce que le carrelage on dirait à moitié bon. En vrai ça va. En vrai moi ici il y a moyen on arrive de là. Mais au moins comme ça la fera à tes rouleurs. Arrête. Arrête. Put her in designer, she Italiana, she a sorta kinda, she Bjork cute. So she really fine, just sorta weird, and she got some cake. She give me OPP for my ODB. En vrai je vais essayer ça mais... Non mais genre en mode me caler pour me pas prendre les jets d'eau. Je sais pas si au milieu. Ouais. Donc la longueur du truc, voilà. T'arrives à sauter les cubes? Les gros cubes. Et Tell a friend, she got some ass, bring it in. Bitch, I'm the new CNN. Yeah. Tu passes sur le jet d'eau. non parce que moi je serais mouillé, j'ai pas envie de me mouiller. Après, monsieur, est-ce que c'est grave? Bah ouais. Ok, t'as raison. Là bah on va attendre qu'il y ait plus de jet. Oh. En vrai, c'est En parlant du loup. Allez. On va attendre, hein, on va attendre parce que ben, moi je vais aller là-bas et là-bas il reste un jet. Ah non du coup. C'est ballot. Parce qu'il y a de l'eau, faites ça avec l'eau. Un genou. Faites guetter, démarre mes chaussures. Nouvelle paire, c'est Nike. Bon du coup, on a fait le spot parce qu'on a attendu genre 10-15 minutes. Ça s'est jamais arrêté en fait l'eau. Du coup on est au skatepark et le caméraman il va me donner des défis à faire, des trucs. Voilà. Ah, tu drops en 180. Ils drop ici en 360. Du coup voilà, c'est déjà la fin. J'espère que ça t'a plu. Lâche un petit like, petit abonnement, un petit commentaire à la limite. Si tu veux retrouver tout plein de tricks comme ça, de roller, etc., va checker mon Insta. Et voilà quoi. Salut, à bientôt, dans 9 mois peut-être, on sait pas.